Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Salatan wa salaman ala habibina wa syafi'ina Muhammad ibni Abdillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira. Hadirin hadirat seluruh jamaah maulid yang insya Allah dimuliakan oleh Allah. Mudah-mudahan addeppu-deppungetta ri lalenna iye wennie mancaji saba nassabari napaddeppungekki Puang Allah Ta'ala ri lalenna suruga pammasena. Kita memperingati Maulid sebagai tanra pappoji malebbita lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Yapero telloe nallottengi ana'na monri. Ya. Taroni ria. Ya, urusanna anana'e. Akkada anana'e, marejji dini allottengi nasaba idi matottare koro yolo. Betul apa tidak? Ya. Ya. Kalau ibu-ibu ditanya, kira-kira akkatata lo mengkalinga ceramah maulid atau tellona parellu? Oh, ceramah. Jadi ko degaga tawata tello, dettona marigaga. Matu penerita. Kalau bicara tentang cinta kepada Rasulullah, para sahabat pun sangat mencintai Rasulullah. Pangulutta Abu Bakar As-Siddiq alena sibawangngi Nabitta mallekke dapureng. Bahkan ketika sampai di Gua Sur, makkeda Abu Bakar, "Ya Rasulullah, taro iya tama yolo, paccingi guae. Ajakkamma na engka bahaya, taro iya nakenna aja naidi." Ya riaseng sahabat sejati. Akhirnya masuk Abu Bakar membersihkan gua, bahkan dengan kain yang dia miliki dia tutupi semua lubang-lubang yang ada, gangkanna mapaccing, naolli Nabitta, "Ya Rasulullah, tamani mai." Onro tekkona Nabitta matinro. Abu Bakar melihat engka mopa seddi lubang yang tidak tertutupi karena habis kainnya, ajena pangulutta Abu Bakar nattutukeng. Disampaikan dalam kisah, akkoniro monro ajena pangulutta Abu Bakar naikkingi olokolo. Onro peddina macinne gora nataro peddi, naiyeke natahangi nasaba engka Nabitta matinro. Naiyeke tetti wae matanna nataro peddi, bangun Rasulullah. Magi taterri wahe Abu Bakar? Iyaro gappa tariki nasaba tasale keluargata, bolata, waramparatta. Tennia ya Rasulullah. Magi pale? Naikkikka olokolo natalliweng peddina. Maka Rasulullah maludahi, teppana miccunna Nabitta, paja to boro, paja to mapeddi. Nasaba iyaro miccunna Nabitta pabbura. Yapi di miccutta, aja tacobai. Iya. Pangulutta Ali bin Abi Thalib alena selle Nabitta matinro ri liwurenna. Ri wettu melona mallekke dapureng, Ali bin Abi Thalib tau nyawa taruhannya. Begitu cintanya kepada Nabi. Pangulutta Umar bin Khattab, ketika dia salat, ditikam oleh seorang yang bernama Abu Lu'lu. Maccolo dare naiyeka tennia peddina napikkiriki. Iyaro maladde nengngerang, "Wahai sahabatku, padangngi benena ro Nabitta. Ye pale narekko mateka nassabari ye kajajiangnge, wedding ammani ilemmekka pasideppe kuburu'na Nabitta." Akhirnya diminta izinkan, sahabat datang berkata, "Wahai Umar, engkau diizinkan untuk dikubur di dekat Rasulullah." Begitu gembiranya dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Benena Nabitta, oh, luar biasa. Dialah yang menyerahkan hartanya, "Ya Rasulullah, pake manengngi sininna waramparakku ri agamana Puang Allah Ta'ala." Oh, Ibu. Oh, Ibu. Itulah Khadijah. Bahkan Khadijah mawewe suro Nabitta. Wettunna melo mate, makkeda pangulutta Khadijah, "Wahai anakku Fatimah, pada manina ambo'mu, yarekko mateka matu, wedding ammani surban yang dia pakai, iyaro nadokkorekka." Makkeda Nabitta, "Wahai Khadijah, magi natanna iya tapadang? Magi na anatta nengka makkakko sideppeta, na idi na makkunrai sarakkangngi waramparatta ri agamana Puang Allah Ta'ala?" Apa kata Khadijah, "Ya Rasulullah, maweweka. Maweweka suroki." De napada beneta, dega wewe-wena suroki. Pokokna ena to messu napajinneki SMS. Allingka pakku, allingka pakku, allingka pakku. Kongka yallufai magelli si. Biasa ga makkoro, Pak? Iya. Ya apa je ko malolo-lolomi benewe na magelli, manyameng-nyameng mo icalowo, cawa-cawa cabberu tappana. Yang mengherankan narekko nenek-nenek tuli magelli. Niga pi lo calowoki. Nah, itu cintanya para sahabat dan istri Rasulullah. Lalu bagaimana cara kita mencintai Nabi? Rimonri engkana narampe Nabitta, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Na nigi-nigi pojika sibawaka matu tama suruga. Pertama, "Man ahabba syai'an fa aktsara min zikri." Nigi-nigi poji sedde sewa-sewa, de napaja tuli narampe. Makanya narekko irampe asenna Nabitta assalawaki. Kenapa barasanji dibaca? Itu adalah sejarah Rasulullah. Makanya narekko dibaca barasanji, aja ga marukka. Pak, biasa to iyaro moni elettong yawa mabbarasanji fui mayase. Namo songkona fabbarasanji samana lo to lupa-lupa majoge. Aga lo yengkalinga barasanji, padahal di situ ketika didengar asenna ale malebbina Nabitta assalawaki. Coba lihat dalam kitab Salawat Ahsan. Ketika Nabi Adam diciptakan di dalam surga, mause Nabi Adam. Magi na mause? Nasaba cilalenami. Padahal aga nacinne iya engka, tapi engka seddi degaga, tidak ada pasangan. Iyanatu nappe Bapak Ibu maga tanrena jabatatta, egana waramparatta, iyana de musiwada pasulapa bali bolata, masessa pappeneddita. Betul apa tidak? Biasa ki mita to sisala mabbali bola. Tegi monro. Iya. Maka Allah tahu kegelisahan Nabi Adam, diciptakanlah Hawa dari tulang rusuk bagian kiri. Makanya tu ko bottingi tauwe, kalau menurut agama, iyaro botting makkunrai berada di sebelah kiri untuk menyempurnakan tulang rusuk. Iyami narekko ade, sebelah kanan. Nasaba de nawedding monro tappi makkunraie. Pekkoni carana, tegani patuju, kiri atau kanan? Nah, idi mani bawa, loko monro kiri, loko monri kanan, yang jelas ko wenni monri awa no. Aja namo appangewangi bangsana iyaro, loko kanan, loko kiri. Yang paling penting adalah tanggung jawabnya setelah menikah. Bukan sekadar posisi kanannya, posisi kirinya, tapi yang paling berat adalah setelah menikah ada tanggung jawab yang besar. Terutama ri sesena idi buranewe, upa-upanna de nassempajang beneta, idi tanggung jawabki. Upa-upanna massu ri bolana na de natutu auratna, idi si tanggung jawabki. De napada makkunrai, de nassempajang lakketa, tennia idi punna urusan. Yang manna tu mancaji makkunrai. Betul, Ibu? Oh, dega nyamanna. Toba na mita ko. Makkada kasa nyamanna mancaji makkunrai, makkada ro monri, dega nyamanna. Aja nene fatteru bahas, mana ka dega nyamanna. Ya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Maka ketika dia mendekati Hawa, disuruhlah untuk memberikan mahar. Maka Nabi Adam berkata, dan itulah yang menjadi mahar, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Di riwayat yang lain, "Allahumma salli ala Ahmad." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Tegi monro missa iyaro Muhammad?" Adam menjawab, "Ya Allah, aku melihat ke atas dan aku melihat namamu bersanding dengan namanya." Apa kata Allah? "Laula Muhammad ma khalaqtuka ya Adam." Bennengnge tennia Muhammad, na de upancajiko, wahai Adam. Berarti bennengnge tennia Nabitta, de manekki gaga idi'e. Maka wajarlah dan pantaslah kita bersalawat kepadanya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Pak Ustaz, caka ya baca Sayyidina, iko mani bawa, yang penting massalawat no, aja mutuli mappange waje. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, iya. Allahumma salli ala Muhammad, iya. Aja na mutuli mappange wa. Maka kita harus menghadirkan kesejukan. Ya, kita yang bermaulid seperti ini, ya, mammaulud ni. Tapi ada saudara kita yang tidak mau maulid, ya, aja na. Yang penting jangan saling menyalahkan. Yang mau kunut, ya silakan. Yang tidak kunut, iya silakan. Yang penting massempajang subuh ni. Iyami tu nasala, pura si kunnu, desi na kunnu, malolesu. Yang mau keraskan basmalah silakan, yang tidak ya silakan. Yang mau tarwih delapan rakaat ya silakan, yang mau 20, pede mega tu apalata, ya aja na mau timappang ewang. Nigi-nigi mala tarawih 20 rakaat ranaka tawamu. Makkeda 20 nigi-nigi to mala arua ranaka to muruntu. Makkeda ro sidde nala deci dewa tarawih. Ya, nasaba 20 ranaka, arua ranaka. Aja na mutuli mappangewang, jamani. Na iye atotongeng lino cinampe. Ye mesti ipadecengi adalah akidah. La ilaha illallah. Nasaba iye appongenna, uppa-uppanna ipadde Puang Allah Ta'ala, la yahbatanna amalu. Itu maruttung maneng amala. Bahayana appadduang. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka bersalawat kepada Rasulullah tanda cinta. Yang kedua, kita mencintai Nabi dengan cara apa? Menjaga warisan Rasulullah. Apa warisannya Rasulullah? Pertama adalah Al-Quran. Ibu, biasa moki mengaji? Alhamdulillah. Biasa ki magosip? Innalillah. Jadi aga je sannero najama maneng. Iya. Manengka mana timu nenna'na. Onro nenna'na sining lalo, sining nacarita, lo maneng murus urusanna tauwe. Botting paru lalo yolo bolana, nacarita suwe nakkullena, nakkulle kuwita gerta'na lakena magi nakkoro modele'na benena. Ya, iko hatu nakkullena timummu dokke nenna. Nah, iye maneng sitonga-tongana. Jadi, andai kata manusia setiap kali maulid itu betul-betul mengambil satu saja dari akhlak pribadi Rasulullah, namadeceng manenni. Nabitta malempu dega ceko-ceko. Maka dikelar dengan Al-Amin. Tapi iya moti mammaulu, iya moti maceko-ceko. Bahkan sekarang ini banyak penipuan lewat HP. Ya, yang ketua ya WA tilu tama. Anda mendapatkan, nakala manenni. Ya. Seolah-olah manusia tidak takut. Ya riolo ko makkeda tauwe fangamanu masiriki. Ko makkeda tauwe engka koro fellola itikkeng, padahal narekko irite aga nennau, ya manu bolommi. Tapi orang sekarang dengan dunia internet, media, bahkan ratusan juta, santai-santai mi wita samanna de namadosa. Iya to matu natikka ko malaikal maut naja ko. Iya. Karena tidak ada yang bisa lolos dari pengadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, saya sering sampaikan kisah bahwa engka to tama ranaka, magi nattama ranaka, ternyata jama-jamanna matteke aju, ko fura nateke ajunna tauwe, lolongeng gaji, hallala gajinna. Na iyake engka nengka sewettu nateke ajunna tauwe manre pau. Na wettunna manre pau, engka cedde massella iyaro pau ko isinna. Gangkanna nala mani ha cedde ajunna tauwe, nala sebagai passula isi. Na iyanaro pattama ranaka nasaba nallufe mello hallala'na iyaro nalai passula isi. Naro. Bahayana mo seddi tassela-sela to mengkalingai. Apalagi ro biasa mapparikang to beppa na de nappa fau. Iya, akkaritutuki, akkaritutuki. Bahkan engka seddi to panrita onro ninina, namo ottimi. Aga bahasa Sidrapna otti? Ya, loka. Otti, loka, loka, otti. Tega cocok? Cocok mana aja mappangewang. Apa yang mappangewang? Mata dia tu manre otti. Pisang mani manre. Iya. Siaga linna lokata? 5000 siseppe. Niga loka tabalu? Loka kumato. Teki monro mala loka, ya mato taneng. Te monro tataneng, akko darae. Niga dara tonro taneng, dara kumato. Aga pale tola lo fasae, mallalekka. Aga tagokangi lokata, ulempai. Iyaro lempa tapakewe, lempa iye lokata e, ajutta mua ga tala lempa, iyarega tania. Nasa ajunna bali darekku utotoi, wala lempa. Makkeda to panrita, dampa-dampakki de najaji welli lokata, nasaba de nahallala lempana. Biasa moga pa ibu tatania pabbulu lokae makkoro? De nengka. Iya to tatanaiwi, nasurono medde. Tapi setidaknya ini gambaran bahwa mesti engka rasa takut. Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Setiap daging yang tumbuh dari sesuatu yang haram, de'gaga wedding lekkai sangadinna api ranaka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Maka tampil sederhana itu bagus. Genna nianre na mamma-mamma tinroewe, aja mutuli mita bali bolata. Neto dissesseki dilakkaie narekko ero beneta tuli nabandingkan tokki ha tauwe. Masa nakalo ko bali bola, he, oto baru si, oto baru si. Ette tata siala, masa de mana mulle pappada, pada-pada jamatta, pada-pada gajitta, pada-pada jabatatta. Makkeda lakkenna de mendi upada, pada jabatakku, pada gajikku, pada wassele'na. Na iyeke tauwe engka wale tuli mammiccu yase bolana. Iyaro nabalu saranna nallinga oto. Yapo ya de ulle melli oto nasaba ikomi tuli mammiccu ko bola. Jadi memang beda. Maka hidup sederhana itu indah. Sebagaimana Rasulullah. Iya Nabitta, kalau Nabi itu kan kaya. Apa buktinya kaya? Ketika dia melamar Khadijah. Ada yang mengatakan maharnya itu adalah 20 ekor unta. Nah, unta di masa itu adalah kendaraan yang paling mewah. Aga kendaraan paling mewah? Kalau kita mengatakan mobil Alphard, coba nih senilai itu. Hanya saja Rasulullah, dia memilih hidup sederhana dan memanfaatkan hartanya di jalan Allah. Seperti apa yang dilakukan oleh Khadijah. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Nah, warisan Nabi pertama itu adalah Al-Quran. Sering-sering membaca Al-Quran dan ajarkanlah anak kita Al-Quran. Nasaba de tulle pangaji anatta, ya lengi guru mangaji. Tapi idi tongkewe anakna mangaji, angertiki. Aja na terlambat pakkamajana, ekko perlu palebbi-lebbi pakkamajana. Tambai anre-anrena, bara messo gurue, macommo-commo. De kata masse babuata mita ko tuli madoko guru mangaji. Iya. Tapi coba kare. Nah, itu nape makkeda gurutta riolo wettutta di mangaji, anak narapi tu wal yatalattaf. Iyaro wal yatalattaf macella. De na cocok lettekko ipatteru bacamu narekko de mucerai. Ya. Iye tosi ambo'na, nale lalina manu'e, natebbai nala darana, nasapi akurangnge. Tennya itu yaseng maccera. Na iya akurangnge mapaccing, iya akurangnge malebbi. Na iya dare najisi tidak mungkin najisi e ipagessa ri akurang anu malebbi. Sedangkan ga makkunrai maddara uleng pulengnge, de nawedding gessa akurangnge. Apalagi dare pagessa. Cuma maknanya makkeda guru mangaji, cera ina bettuanna ada padangngi ambo'mu. Narapini tu fattanganna akurangnge ufangajiko. Suro mani gere manu nabette nanasui mutirekka bara manyameng-nyamengngi anreko ufatteru bacamu. Apa tettanana ipangajiko de managa mutiwi-tiwi. Aro pasti dekkata ri guru mangajie. Ya, temmessi matu anakna, wih, aga banna langi. 100.000, 200.000, sattautti pangaji anakmu, iko nagare pangaji, mullega? Mullega jamero jama-jamang. Ya. Makanya, dua wedding mancaji pattolla abala, iyanaritu appanreta nennia passidekkata. Ya, bangsana telloe tatiwi mancaji passidekkai. Namo de' gattallo to, jaji to mammaulu, Pak, iya ammolukengnge, lomi irampe sejarahna Nabitta. Magi nengka tello? Supaya maruwa-ruwai wedding ianre ko to fura mammaulu. Bahkan tomatoatta riolo, dia punya makna, ana' allebu tello ko, riasengnge mallibu tello, yekko ipatadangi tello, ipatetto, de' tu ga mariase, de' ga mariawa. Maggala teri bettuanna ada, yekko to furana mammaulu yanre tellona moli'e, aja lalo na muangga alemu mariase, mupakatuna tauwe. Jadi, ko engka to fura mammaulu manre tello na tuli maboro mofa, makurang tello mani itu. Termasuk tidak boleh menganggap diri ini lebih pintar daripada orang lain, sehingga suka menyalahkan. Iya topa nasikanangeng telloe narekko engka sokkona. Kamu engka sokkona iya? Ya, engka to biasa taro batu wita natariawa. Kato kessi. Ya. Engka wita undangan koro, diharapkan ibu-ibu majelis taklim membawa lima ember male. Tidak pakai batu dan pasir. Oh, cocok to iye. Napada memang ni, Pak, ero maddota-dota ro. Ya, bangsana masigi ta karpe kanja, coba benneng ero nattelloe kue, Muhammad, Muhammad. Nafanrase panitia. Iya. Ah, cocok metto panitia saliwengngi. Tapi cappuni je doro wita. Campa to naselesaikangngi ananae. Ah, iya, iya mani yolo. Sabarakko, de to nametta, de nametta, iya. Iya. Hadirin yang dimuliakan Allah, sokkoe melambangkan persatuan. Bettuanna ada asseddiki pada toa asseddinna sokko itu. Coba mita sokkoe, pede ikemmu pede masseddi. Bahkan pede ibampa itu sokkoe pede masseddi tu. Bahkan riaddemperengngi ri tiang listrik e, ri tembok e, nalebbirengngi mappenyue naiya massarang-sarang. Maknanya, yekko to fura mammaulu, aja namusisala-sala mabbali bola. Walau berbagai macam persoalan, aja musisala. Jaga persatuan. Apalagi ko hanya beda pilihan, macawe si 2020. Yakko pemilihan ibahas berarti langsung lupa 2020. Sedangkan ibu ini settoni ya yasengnge pemilihan 2024. Oh, Ibu. Yekko engka calon matu malakki bere talaga. Nalakki daster talaga. Nalakki lipa talaga. Nalakki dui talaga. Nalakki bowo sempajang talaga. Ada itu kamu sesa. Naemana tu sitongenna solangi negaraewe. Pole pega je lo yalakko kasi. Asa ale mato malakki. Tenna yalakki nasaba lo tokko tarimai. Aja negara mutarima. Tenna de nabbere tauwe. Iya. Dan yang paling penting adalah haddesenna Nabitta, "Ar-rasi wal murtasi finnar." Yang disogok dengan yang menyogok sama-sama masuk neraka. Nisseng moji pale. Jadi ko engka malakki sujada monri talaga. Iya, monri penerita. Iya. Aku ini monro, maka saya sering katakan begini. Susah mendapatkan pemimpin yang ikhlas. Yang ikhlas memikirkan rakyatnya kalau tidak dimulai dari rakyat yang ikhlas memilih pemimpinnya. Ya. Si Abu Bakar tuli menonton televisi yang kasih masalah korupsi si dan sebagainya. Tetapi mau bagaimana? Pole ko mato idi. Maka mencontoh Rasulullah memang sangat-sangat luar biasa. Iya tona halala iyala, iya tona halala ianre. Itu pertama, warisan Nabi adalah Al-Quran. Bahkan Akorangnge ipancaji pajjappi ri sesena tau malasaewe. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaun wa rahmah." Al-Quran itu diturunkan untuk menjadi rahmat dan obat. Yang kedua, warisan Nabi adalah ulama. Al ulama'u warasatul anbiya. Ulama itu pewaris Nabi. Kalau Bapak Ibu ditanya, lebih percaya mana ulama atau dukun? Ulama. Tega maladde tatepperi, to panrita ega atau sanro? Mana madodong? To fanritae atau sanro? To fanritae. Itu mantap, to fanritae. Dan memang seharusnya itu. Tapi narekko engka masalata, niga tajokkai? To panrita atau sanro? Iyaro je lemma'na lesse. Jadi biasanna iyaro anu engke ripuada, de nasitembus iyaro keyakinangnge. Maka pantas kalau banyak orang memang mulutnya la ilaha illallah. De'gaga puang risompa ri lainna Puang Allah Ta'ala, tetapi dalam praktek keseharian, mega toha. Iya, mega to fembali-fembalinna, mega to keyakinan lainna. De'na najokka essona Salasa, sala-salangi naseng. Esso aga nak mulo mappatetto bola, Salasa, aja lalo nak. Sala-salangi tu bolamu. Sisenna lo menre Mekka, Salasa natuju. Lo mokki ga menre Mekka, pas Salasa, tidak mungkin le rubah, gara-gara iko seddi tau. Nafikkiriki, nafikkiriki daripada de ujokka etta-ettaku mattajeng. Tapi nacecca to Salasa. Aga napegau? Essona Aseneng mappanguju memenni alena. Nappa mattekka ri bolana, bali bolana mabbenni. Ya, bali bolana si narifosi. Onro naceccana Salasa, Aseneng nastar alena. Tapi mattekka bali bolana mabbenni. De kamu masiri ko bali bolamu. Hanya gara-gara tidak ada hari yang jelek, semua hari adalah baik. Hanya hari yang paling baik adalah yaumul Jum'ah, hari Jumat. Hari yang paling baik adalah yaumu Arafah. Ya, hari Arafah. Apalagi yang berhaji tahun ini, itu kan dikenal dengan Haji Akbar. Karena, apa namanya, wukuf itu terjadi di hari Jumat. Tetapi saya termasuk pembimbing ibadah haji dan umrah, Bapak Ibu sekalian. Hanya satu yang membuat saya itu selalu sedih dan pusing melihat ibu-ibu. Aga iyaro, yekko mammanasi, makanja maneng tu jilbabna. Lettui Madinah, makanja jilbabna, lettu Makkah, makanja, lettu wokofo, Musdalifah, Arafah, Mina. Makessing maneng. Ifangajari menutup aurat yang boleh kelihatan hanya muka dan telapak tangan, cakkado-kado ji mengkalinga fangaja. Tapi sisenna lesu, nappa botting na sappisenna. Pammulani lellei wita. Nattappasa na songko'e. Napatte cedde lo yolo. Lesseno. Ya, pura ka lo bottingnge majjempu te kiri kanan. Wah, ero selengka. Aga selengka, ina tattutu matanna pajjempue milla. Jadi masela ka aga ro milla. Saya baru melihat model begitu. Ternyata iyaro tangata, oh, engka pole natarikko yase warna silver. Engka to natarikko yawa, gangkanna ko situtu matanna milla. Nah, maka, oh, lesi, lesi. Bennengnge malole umuru'na, umuru SMP atau SMA atau makkuliah umuru'na iyehe, upattongangngi magaya nanae. Tapi yang tidak habis saya pikir adalah nenek-nenek milla. Makkadaka, "We, lino, lino, pede macoa, pede milla." Nappa tuli massiaran langsung. Namo iya na, inilah ustaz yang akan ceramah. Awe aja na tutu ni tu angaji no kamase. Itulah dunia. Padahal dunia ini akan kita tinggalkan dengan umur yang singkat. Sebagaimana hadis Nabi, "Al-a'maru ummati ma baina sittin ila sab'in." Umurnya umatku itu 60 sampai 70 tahun. "Wa aqalluhum may yajuzu zalik." Ceddemi mulle rapi. Iyana bawangnge umurku, saya lahir 10 Maret 84, nanti bulan 3 nanti umur saya 40 tahun. Iya wettukku umur 25 tahun, namo enneng jadwal upasitola-tola to. Tai makkukkue, mappammulani lo tama 40, dena ulle pasitembusi tattellu tatterpa jadwal. Dena nulle lellung, biasa ui lellung. Mabbalai makkukkue dena. Jadi, narapi 40 mundurni. Maka mulailah memikirkan akhirat, karena dunia ini akan kita tinggalkan. Nah, itu warisan yang pertama adalah Al-Quran, warisan yang kedua adalah ulama, dan warisan yang ketiga itu adalah sunnah Nabi. Sunnah-sunnah malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Kalau sunnah harian Nabi, pertama tahajud, Saya yakin jamaah Masjid Al-Ittihad Ujung Macinna biasa maneng mattahajud. Yang kedua, baca Al-Quran. Yang ketiga, selalu istighfar. Yang keempat, selalu dalam keadaan berwudu. Makanya iye jenne'e pakeang asalamakeng. Pasenna Nabitta, "Wahai Anas, aja lalo matinro sangadinna engka jennetta. Nigana missengngi mateki ri lalenna tinroe, maka kamu termasuk mati syahid. Wahai Anas, aja tessu ri bolata sangadinna engka jennetta, maka malaikat akan menjagamu. Wahai Anas, passukku batemu majjenne, maka malaikat yang menjagamu akan mencintaimu, wa yuzadu fi umrik, dan Allah akan menambah umurmu." Jadi inilah amalan jenne'e. Ya, minimal iyaro puraki cemme to majjenne, loki lo bottingnge majjenneki, loki lo pasae majjenne. Sehingga ada nilai spiritual. Wedding jaji engka makkunrai maponco sulara'na lalo, tapi de'ga keinginan lo mitai. Magai? Barakka jenne. Tapi narekko de'gaga barakka'na jenne'e, namo de'ga ko yolota, kalamanna sappa ko HP. Ya, inilah pentingnya nilai spiritual. Ya, contoh ini nilai spiritual, Ibu. Anre gurutta majjappi wai, nala wai akue Al-Fatihah nabaca ciceng, naenungngi ananae, biasa tappa soro semmengnge. Ero yaseng mabbarakka. Tapi sisenna indo'na jappiwi, wekka 10 nabaca ero napinung anana, nafede malasami ananae. Nah, apa bedanya? Bedanya adalah iyaro anre gurutta timu napake majjappi, timu napake massikkiri. Indo'e timu napake majjappi, timu napake maggosip. Sehingga nilai spiritual itu tidak ada. Contoh yang kedua, di dalam kitab Irsyadul Ibad, engka tau malasa, de nulle jokkai. Tapi tiba-tiba besoknya lariwi jokka ari pallawangenna masyarakat, sehingga orang bertanya, "Aga tabburang? Nette tata tu de tulle jokka." Dia menjawab, "Engka seddi tau, alena jappi-jappika, sappuru-sappuru i ajeku. Gangkanna ulle lari." Ternyata ditelusuri, siapakah orang itu? Ternyata seddi kallolo, kallolo i. Seddi kallolo, mappammula ballege'na iyaro kalloloewe, lettu najappinna iyaro tomatoae, de' nengka naterlambat massempajang ri barisi mammulangnge, bahkan tidak pernah telat takbir pertama. Makanya ko engka ke jamaata de' nengka naterlambat massempajang, nengka malasa-lasa keluargae, gandengngi jokka majjappi. Ko ngaji jappi-jappi kasi anoreta, magi idi' nabita de' nengka taterlambat. Ya, pero tuli terlambat, ya, aja na mugandengi. Ya, mama terlambat to madising. Jadi itu ada nilai spiritual. Ya. Itu sunnah Nabi adalah berwudu. Kemudian selalu istighfar, bersedekah. Jadi ada satu prinsip, bersedekahlah sesuai dengan kemampuan. Aja lalo tatajangi aleta sogi, nappaki melo massidekka. Nasaba narekko tatajangi aleta sogi, nappa melo massidekka, mammata dena nato massidekka nato mate. Nasaba belum tentu sogiki nato mate. Tapi siaga kemampuan, iyanaro. Ya, saya peristiwa tadi pagi, ya, saya bersama istri dan anak itu makan coto. Kalau cinna-cinna ka manre coto, akhirnya sebelum masuk itu ada orang tua yang duduk di beca itu. Saya katakan, "Tamani ilaleng, loka yolo malengi di ero pabbecae." Akhirnya saya kasihlah uang pabbecae. Tiba-tiba masuk, iyaro nae wai na coto dokke fella, nafacciki ananae. Aro. Tetapi dengan izin Allah, fellana iyaro de'na marigaga anana, terrimi tapi de'to namalopi olina. Saya bilang, mungkin barakka'na ro nae. Jadi sikenne ro biasai icarita makkeda engka ana sikola, jokka sikolana, buangngi ri sikolana, tania ulunna reppa, tehele reppa. Makkeda tauwe, "Boy, jago tu ulunna ro nanae." Sisenni karawa, mafeca moje. Ternyata mafeca ulunna, naiyekia anu matedde'e reppa. Masalahnya adalah bukan persoalan matedde yarega mafeca, Allah yang memberikan pertolongan. Kenapa? Nasaba lapong indo ternyata napoji massidekkae, Bahkan narekko mebbui beppa, de napas-pas ebbuna, tuli napalebbi dengan harapan massidekka beppa ri bali bolana, termasuk ri to folena, termasuk ri to laloe. Aro, jadi ko massanggaraki, Bu, palebbi-lebbi cedde. Talengngi bali bolata mabessae, taletto bali bolata makeddi'e. Iya, alengngi bali bolata ero tuli manyamengngi nyawana mitaki, aletto bali bolata ero tuli mafeddi atinna mitaki. Ulaunna na tauwe ko makkoitu. Yang terakhir adalah akhlaknya Nabi. Kana khuluquhu Al-Quran. Akhlaknya Nabi itu adalah Al-Quran. Nabitta de napoji mabbelle. Nasaba Puang Allah Ta'ala nacecce to mabbelle. Nabitta adalah manusia yang akhlaknya baik. Bahkan Nabitta nawalai tauwe nasaba deceng. Namuni ipejari. Jadi kalau pribadi Rasulullah yang diejek, de namacai. Tapi kalau agama Allah yang diejek, barulah Rasulullah marah. Tapi kalau pribadi, tidak. Contoh, engka nengka sewettu Nabitta mallaleng, sikomo mallalenna, mallalenna, takko engka seddi lato-lato naruntu mallaleng, samanna de'na nulle makka ajena. Maka Rasulullah mengatakan, "Maga narekko urengeki." Pada toni idi biasa, yekko to mangoto nengka to mallaleng, biasa kerki enre'ni mai. Cuma, iya biasa tengnga benni pole Pangkajenne, pole Pare-Pare, biasa engka sawita mallaleng-laleng makkunrai, metoka malai. Metauka leppang malai. Mage nasaba engka pura kajaja itikkengiro. Niat untuk menolongnya, ipalettu ri bolana, lettu'na ri bolana saba iye tauwe, denre mettopa nisappa iye. Gangkanna mega to maddeppungeng ri bolana. Aga kejadian? Ketika sampai di rumahnya, tiba-tiba ini perempuan natudu yero buranewe. Coba kalau orang lagi sibuknya mencari, lalu tiba-tiba datang, lalu kemudian natudu yero, otomatis emosinya orang yang hadir. Ya, aga kejadian? Tappa itikka yero wennie, nappa ipakawi magatti. Tau engka benena. Jadi antara loki tolongi tauwe, mammate idi natunu. Bahaya tije, perlu to hati-hati. Ya, poko sissaki makkada, "Oh, jamata mo ya, enreni, enreni." Ya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, dari, ada niat untuk menolong, tapi juga ada ujian di balik itu. Maka tetap selalu berhati-hati. Gangkanna Nabitta menawarkan bantuan, maga narekko urengeki. Oh, nala deceng. Akhirnya Nabitta nakka erna lato-lato, napenre ri alekke'na. Lalu irengeni ko Nabitta, sikomo irengena, irengena ko Nabitta. Makkeda ro lato-lato e, "Anak muda, kanja'na ampemu melo ko rengeka. Latai gana koe to lalo, lalu lala, de' galo malekka bantuan. Idi'mi. Kanja'na ampeta. Seddi bawang na upasengko, matengngai renge." Berarti macawe timunna ri doccilinna Nabitta. "Eh, anak muda, kanja'na ampemu, Nak. Seddi bawang upasengko, Nak. Aja lalo mupercaya to riasengnge Muhammad. Pa itu Muhammad pabbeleng, itu Muhammad to maja, itu Muhammad passehere." Padahal nigara renge Nabitta. Benengnge bangsata, ya busianno. Manengka mana lato-lato doki cego ladai, alena topa to matoa dokenenna. Tapi Nabitta nengkalingana makkada Muhammad maja, Muhammad pabbeleng. Pede napakanjaki batena renge. Haro. Bakka weddinni lettu ri bolana, ipaccenne-cenne mopi ko Nabitta. Agar si kakek merasakan kehangatan gendongan Rasulullah. Sisenna lettu, ipatudang madeceng dengan lembutnya ipatudang. Makkeda Nabitta, "Taro nak mappermisi, tennapodo malampe umurutta, seha-sehaki." Makkeda lato-lato, "Anak muda, sebelumna musalaika, loka missengngi nak niga asetta." Makkeda Nabitta, "Iya'na riaseng Muhammad." "Eh, Muhammad niga?" "Muhammad tasengnge pabbelleng. Bennengnge bangsata, walanno silebo." Iya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita tutup dengan doa, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan berkahnya buat kita sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma afi ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna wa li jami'il muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.